Jadi bervolume dan kelihatan shiny banget. Emang ada hair dryer bisa buat curly? Ini aku pakai hair dryer dari Jets HC1000. Aku styling pakai big barrelnya bikin rambut jadi lebih kelihatan natural curly. Jets HC1000 ini udah memiliki teknologi ion negatif, jadi nggak bikin rambut kering, justru bikin rambut jadi lebih sehat. Tuh, lihat deh hasilnya. Bener-bener bagus banget. Curly natural. Jadi bervolume dan shiny banget. Worth it banget sih buat dibeli.